Arkadaşlar sevgili Minecraft'tan devam ediyoruz. Ben burada böyle bir şey yaptım da. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Minecraft üzerine hastayım. Minecraft üzerine olmazsa oynayamıyorum. Yine ben nasıl bu düzenle oynayayım? Şöyle. Hepsinin yeri bana özel olmalı. Hepsi. Bir tanesini kayık yapalım. Çalışma yapalım. Koyalım. Bakalım dönüştürelim. Kürek eksik. Kürek yapalım. Yapalım. Beyaz otu seviyorum. Hadi ama. Ben oyunun parlaklığını da yükselteceğim. Bir de karakterin ekranını da değiştireceğim. Arkaya alacağız. Arkadaşlar oyun dilini Türkçe ya da İngilizce yapayım mı? Lütfen söyleyin. Nasıl bak? Tamam. Bunlara dokunamayız. Bunlara dokunamayız. Paketler var. Bu parlaklık yeter mi? Bakalım. Benim için yeter. Siz görebiliyor musunuz? Anam. Düştük suya. Suya düştük. İmdat. O neydi ya? Yeni sürümde deniz canavarları da gelmiş. Minecraft'ın. Bas diye vurulmuş. Kaplumbağaları nasıl birlikte yapacağız? Kaplumbağa kabuğu nasıl yapılır diyorsanız çok basit, gelecek bölümlerde ben gösteririm de bura nere? Anam, ne? Küçücük şey ya. Kaplumbağaların da küçüğünden bir şey çıkmıyor. Ama büyüklerinden kaplumbağa pulu düşüyor. Nerede bakayım? Kapliş. Neredesin? Şunlar. Şunlardan biraz toplayayım da ben. Sen ne olup gelmiyorum.
Daha uzunları lazım. Ne hatırladım bak. Ölüyor. Nefes alamadık zaten. Kurtlar kurtlar. Yavaşlar. Çiçi. Bak. Burada kutu kayısının hali kaç. Arkadaşlar ısıtma kapalı mı olsun açık mı olsun? Ben açık ıslamayı açık kullanıyorum. Açık ıslamayı seviyorum. Taş toplayayım. Bu arada gerçi istiyorsanız size söylemiştim. Söyleyeyim arkadaşlar, size bağlı. Size ve bana bağlı arkadaşlar. Siz söylerseniz biz de çok güçlü kanal olabiliriz. Bazı arkadaşlar ne saçma diyor. Sevmediysen git başka birini izle kardeşim. Bu kadar basit. Seni tutan yok. Seni takan yok kardeş. Söyle. Hadi. Öyle direkt kalıyorsunuz. Ne oluyor? Allah Allah. Delirtmeyin adam ya. Delirtmeyin ya. Allah Allah. Acıkmış mı adam? Yok. Arkadaşlar havada kararıyor. Ama ocağı aldık. Crafting table nerede? Tamam. Yağış temizledik. Yağış gitti. Arkadaşlar isterseniz gülmeme challenge da yapabilirim. Hem de cezalı. Cezalı gülmeme challenge yapabilirim. Şaka ben acı. Şaka ben acı yemiyorum. Bilmiyorum da. Bilmiyorum da. Sevdiğim maymun olaydı ya. Böyle güzel değil. 17'den bir 25 yapayım da. Arkadaşlar zaman o 17-25 diyorum ya. İşte 25 tane de böyle bir 64'lük 15-16 tane falan çıkıyor. Ondan olmadı. Demek mi? Hava mı paralıyor? Abi. Kaçak.
42 dakika. Arkadaşlar tırstım. Abi benim bu atıyor mu? 2 dakika. Arkadaşlar Minecraft beni attı. Şimdi Extreme Car Driving'e girelim. Girdik. Adam çok ses var. Arabanın ilk olarak size gri veriyor. Önce havaalanı. Bunun trafik modu da var. Burası Spampoint hali de var. Ben böyle sade daha çok seviyorum. Keşke böyle online olsaydı. Bunu oynayan arkadaşlarımızla birlikte de oynardık. Her zaman böyle bir köşeye kayıyor arkadaşlar. Ne? Of. Bu araba süper ya. Sen ciddiye kadar olma. Ben sizin için bir tane yap. Ben bunu oynadım. Başlayalım. Kamera açısında değiştirebiliyoruz mesela. Fren. Yaklaşımı ne? Nerede? Buradan illa uçmanız gerekmiyor. Şöyle uçmanız yeter. Çünkü orada bir tane yok. Burada frenleri keseceğiz. Böyle şurada arabanın tane. Şimdi başlayalım. Uçuyoruz. Uçacağız. 3, 2, 1. Dama çıktım. Dama. Çıkılıyor. Yaptım. Drift'e çekemiyorum. Sonra drift atsa gidiyorsun. Oy ben ne yaptım? Buradan uçmak da çok eğlenceli. Tam istiyorum ben. Jet. Hoppala. Bir tanesinden uçalım bak sizin için. Ben böylelerinden asla uçmam. Daha düzgün uçardım dedim de böyle düşüyorum. Burada mı yapacağız? Benimki mi yaptı? Nasıl geçti? Bak. Bu son. Ben size özel bir şey yapacağım. Git. Tamam. Bas gidiyoruz. Drift çekeceğim arkadaşlar. Köşedeydi. Yeah. Continue. Şimdi size drift çekeceğim. Drift. Ondan öncesinden bir uçma keyif yapalım. Abi yanlış taraf. Hoppala. Benim driftlerim böyle, başkalarının driftleri öyle. Bir sürü
Bu oyunda istediğiniz araba. Nissan GT-R var en hızlı şu anda. Ben bir türlü Nissan GT-R'ı açamadım. Nissan GT-R'ı ben şimdiye kadar hiç açamamışım da. Açmaya da istemiyorum. Nissan GT-R'mış. Bana Nissan'dan da GT-R'ından Nissan gidip Nissan GT-R'la uğraşamam. Bu Nissan GT-R mıymış? Nissan neymiş? Şeymiş. Oho. Bunlar geride kaldı geç. Geleceksiniz burada. Lamborghini'nizi çekeceksiniz mesela. Bu ne ya? Ben bunu görmedim. Onu bastık. Açtım. Kutuları yıkacağız. Allah. Bunun bir de devre. Böyle devre dışı. Benim küçüğünü sandım da yok ya. Evet, burası en kolay yer. Ben bunu bir türlü becerememişimdir. Görüyorsun ben burada böyle ters hareket oluyor arabada. Ben bunu bir türlü beceremiyorum. Bu oyunu oynayan varsa aranızda, yapabilen varsa bir de yorumlara yazsın, kalp atar. Kalp. Kanalda yeni arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen SBLG kanalına abone olmayı unutmayın. O da bir arkadaş. O da bir arkadaşın kanalı. Kaybettim ya. Ben niye baştan deniyorum? Yaptık. Ben buraya çıkmanın taktiğini biliyorum. Ama söylemeyeceğim. Tamam ya söylerim. Ama bu video olmaz. Ya da hadi yapayım size özel. Kimseye yapmam. Bir arkadaşım öğretti de. Hoppala. Bu buraya çıkmak için değil, başka bir yer. Ben de bakıyorum. Şuradaki uzunluğunu biliyorum. Şu an o kardeş beni izliyor da. O arkadaş beni izliyor, biliyorum. Ben o arkadaş kendisi benim kuzenim oluyor. Taktik benimdir. Tamam, biraz delirttim. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Tamam, çok tutuyor. Çok mu uçtuk acaba? Hayır. Kaydı. Hayır, asla düşmem. Çok geç. Hayır. Sarsarım mı güzel? Sarsarım mı güzel? Öyle olmaz. Hoppala. Ay bunlar içerisi yıkılaydı. Rengi değiştireyim mi? Birazdan. Renk yerini de size birazdan göstereceğim. Karardı. Oyunu çok güzel. Çok güzel bir yönü var onun. Gündüz gece oluyor. Gündüz gece olma özelliği var. Mesela şunu açık mı açık? Hop. Tamam, basıyorsun gaza. Basıyorsun gaza ve Allah.